לאמיר אנהייבן פון תנו רבנן על מנת שאני קוראנו, דאס איז פינף זעקס שורות פון אונטן אויף מ"ט עמוד א'. על מנת שאני קוראנו. דאס מיינט על מנת איך קען ליינען, איך בין א בעל קורא א שטיקל. איז כיוון שקרא שלשה פסוקים בבית הכנסת, ער גייט צו צו א פרוי, וואס רעדט מען דא די אלע ענינים? ער גייט צו צו א פרוי און ער זאגט איר איך בין דיר מקדש על מנת איך בין נישט סתם א מענטש, איך בין א בעל קורא, איך בין נישט א מענטש. איז דאס איז על מנת, אוי איך וויל ערשט מקדים ברכה זיין יעדער איינער וואס איז דא און אלע געסט און מיינע ברודערס, און בפרט מיין ברודער בצבי שלמה וואס שטייט דא ביים טיר, ער ער העלפט מיך צוגרייטן די שיעור יעדן טאג, און ווען איך מאך א mistake אין די שיעור איז זאל מען אים blame ען. איז איז תנו רבנן על מנת שאני קוראנו, כיון שקרא שלשה פסוקים בבית הכנסת, הרי זו מקודשת. איז אויב ער האט געליינט דריי פסוקים אין בית מדרש איז ער איז איז ער מקודשת ווייל דאס הייסט ער קען ליינען. רבי יהודה אומר עד שיקרא ויתרגם. נישט נאר ער זאל קענען ליינען, ער זאל קענען מתרגם זיין אויך. יעצט תרגום אונקלוס היינט וואס אונז זאגן מיר איז בעצם א שטיקל זכר למקדש כהלל. די די צורה ווי ס'קומט באמת איז פון קריאת התורה, אויב איינער איז אמאל געווען ביי א תימן'ער קריאת התורה, זיי טוען עס נאך, יעצט זיי ביי זיי איז עס אויך זכר למקדש כהלל, איז די די בעצם די צורה פון קריאת התורה, חזל דרש'נען מסכת מגילה אז פון אזוי פון עזרא הסופר'ס קריאת התורה, אז קריאת התורה איז נישט נאר מען ליינט מען ליינט די פסוק, קריאת התורה איז בעצם אויסצולערנען פאר די עולם די תורה, יעצט דאס איז די function פון קריאת התורה, ס'איז א תקנה פון משה רבינו די עולם זאל לערנען די תורה, יעצט אויב די עולם האט יעצט די עולם האט דאך נישט פארשטאנען, רוב כלל ישראל זענען נישט קיין ישיבה לייט, רוב כלל ישראל פארשטייען נישט די תורה, און ממילא פאר זיי דארף מען פאר זיי דארף מען מסביר זיין, און דאס איז תרגום, תרגום איז געטייטשט די תורה אויף שפת המדינה, יעצט די תרגום וואס אונז האמיר איז תרגום איז איז דער תרגום דידן וואס די גמרא רופט, וואס אונז רופן מיר תרגום אונקלוס, ס'איז נאך א גרויסע סוגיא ווי פונקטליך צו וואס די מעשה מיט תרגום אונקלוס איז, אבער על כל פנים דאס איז אונזער תרגום, תרגום דידן, דאס איז די תרגום וואס אונז האמיר, יעצט וואס דו מאכסט אזא face וועגן תרגום, וואס איז אונזער תרגום פון תרגום אונקלוס? ס'שטייט אין ירושלמי אז אקילס הגר תרגם את התורה לפני רבי אליעזר ורבי יהושע, דאס איז אקילס, אקילס, תרגום אקילס, אונז האמיר היינט תרגום אקילס, כ'ווייס אונז האמיר נישט די גאנצע, אבער ס'איז א תרגום אויף יווניש, אויף Greek, און דאס איז א תרגום וואס א גר האט געדארפט מאכן, דאס שטייט, קיצור כ'וויל נישט אריינגיין אין די גאנצע סוגיא צו אקילס מיט אונקלוס איז די זעלבע מענטש, אבער על כל פנים איז נחזור לענינינו, איז די איז אפשר א בעל קורא דארף מיינען איינער וואס קען טון די גאנצע דזשאב, ער קען ליינען ער קען מתרגם זיין, דאס איז דאס איז שיטת רבי יהודה, זאגט די גמרא עד שיקרא ויתרגם, וואס מיינט ויתרגם? ער זאל קענען freestyle ן מתרגם זיין, דהיינו ער טייטשט דבר בני ישראל ומטה להם וזנב ציץ על כנפיו וידיים זרוע זרוע צו כנף, דארף ער קענען טייטשן וואס ער מיינט, ער טייטשט אויף whatever שפראך ער קען טייטשן, ער זאל קענען אליין. גמרא ס'קען נישט זיין, ווייל מ'טאר נישט מתרגם זיין מדעתו, תרגום דארף זיין במסורה וואס ער טייטשט אין די תורה, meaning אזוי, דו ווילסט זאגן דיינע אייגענע תורות, זאג דיינע אייגענע תורות, אבער ווען דו קומסט מתרגם זיין פאר כלל ישראל, זאגסט פאר כלל ישראל וואס ער טייטשט אין די תורה, דאס דארף זיין ריין, לויטער, די פשט וואס מ'האט מקבל געווען פון משה רבינו, און עס איז דא א טייטש פאר דעם, און דער טייטש איז אונקלוס. יעצט, ס'איז נישט אזוי, okay, ס'איז נישט אינגאנצן פשוט, ווייל זעסט למשל תרגום יונתן, וואס אונז האבן אין די חומשים, תרגום יונתן בן עוזיאל, ס'איז נישט פון תרגום יונתן, ס'איז נישט יונתן בן עוזיאל האט נישט געשריבן די תרגום, ווייל חזל זאגן יונתן בן עוזיאל האט מתרגם געווען נביא, יא? איז ס'איז א תרגום ירושלמי, ס'איז ארץ ישראל'דיגע תרגום, אבער יענע תרגום, למשל וואס איז תרגום, אלע תרגומים, ס'איז דא נאך אפאר, די תרגום איז דא תרגום ירושלמי, נאכדעם איז דא תרגום ניאופיטי, ס'איז דא אפאר תרגומים וואס אונז האמיר וואס האט survive ט, די זענען בעצם אלע אויף די בסיס פון תרגום אונקלוס, נאר ס'האט כל מיני מדרשים וואס דער מתרגם אין יענע בית מדרש האט מוסיף געווען צו דער תרגום. תרגום שטייט דאך חוץ וואס המתרגמין אפיציעל ניין, יעדער חוץ וואס ווער ס'האט המתרגמין איז געווען א געדרשנט האט מתרגם. געטייטשט וואס איז דער פסוק אזוי ווי כמו שהיא יא, חוץ אויף המתרגמין איז אראמיש, בעיקר אמאל איז געווען געווען. אראמיש, זאגסט דאך אז אונקלוס איז געווען אויף יווניש, וויבאלד דאמאלס איז שוין געווען יווניש. יא יא, ניין, די שאלה דא איז עפעס אנדערש, די שאלה איז, די גמרא גייט יעצט זאגן, די גמרא זאגט אז ער קען מתרגם זאגט די גמרא וואס מיינט יתרגם, יתרגם מדעתיה? ער מאכט זיין אייגענע תרגום, ס'קען דאך נישט זיין, והתניא רבי יהודה אומר, רבי יהודה אליין זאגט אז מתרגם פסוק כצורתו הרי זה בדאי, והמוסיף הרי זה מחרף ומגדף. איינער וואס איז מתרגם א פסוק כצורתו, ווארט ביי ווארט, ווארט ביי ווארט איז נישט קיין תרגום. יא, ווארט ביי ווארט איז גארנישט. איינער וואס, די פראבלעם, די גרעסטע פראבלעם פון translation איז, אז די גאנצע קונץ ווערט פארלוירן אין translation. דו פרובירסט מתרגם זיין, דער רמב ם שרייבט צו צו רבי שמואל אבן תיבון אין א בריוו, אז ער האט מתרגם געווען מורה נבוכים, שרייבט ער אים אז די גרעסטע פראבלעם איז ווען מ'איז מתרגם איז אזוי, ס'איז מתרגם ווארט ביי ווארט מיינט עס גארנישט, right? ווייל דו קענסט נישט מתרגם זיין ווארט, ס'איז Google Translate, ביסט מתרגם Google Translate ווארט ביי ווארט איז צרות ווי א בארג, יא, מצד שני ביסט מתרגם צופיל, איז דאך דיין תורה, איז נישט מיין תורה. איז די fine line איז דו דארפסט גוט פארשטיין וואס די מחבר וויל זאגן, און דאס איז אזא זאך דארף מען האבן א קבלה, ווען דו רעדסט וועגן די רמב ם, נו. אבער דו רעדסט וועגן משה רבינו, וועגן די תורה, דארפסטו טאקע האבן א קבלה פון די טייטש און דאס איז וועגן דעם המתרגם פסוק כצורתו איז א באדיי, וואס איז א נאר, יא, פארוואס? ווייל ער זאגט ווארט ביי ווארט, די תורה זאגט דאך נישט ווארט ביי ווארט. נישט פארקערט, תוס' איז מסביר אז אמאל קען ארויסקומען פונקט פארקערט ווי די משמעות פון די תורה, ווייל די תורה זאגט לא תענה על ריב, און דו האסט טייטשן אז מ'זאל נישט גיין זאגן, מ'זאל נישט גיין איינמישן, מ'זאל נישט גיין זאגן א פסק, למעשה איז פארקערט, עס קוקט אין אונקלוס, די אונקלוס זאגט פונקט פארקערט, אז זאלסט דיך נישט מונע זיין פון פון זאגן פשט, פון זאגן א דין. על כל פנים, און אויב איינער איז מוסיף, איינער לייגט צופיל צו אויף די תורה, ער איז הרי זה מחרף ומגדף, תוס' ברענגט א beautiful דוגמא, רבינו חננאל זאגט א געוואלדיגע דוגמא פאר דעם, זאגט א פסוק, okay, עס איז דא צוויי צורות ווי קענסט מתרגם זיין די פסוק, און מ'וועט זען וויאזוי אונקלוס האט עס מתרגם געווען, שטייט אזוי ויראו את אלהי ישראל ויאכלו וישתו, יא, בסוף פרשת משפטים, ויראו את אלהי, זיי האבן געזען די אייבערשטער, ויאכלו וישתו, נו, איז איינער וועט קומען און מתרגם זיין, כצורתו, וואס וועט ער זאגן? און זיי האבן געזען די גאט פון די אידן און זיי האבן געגעסן און געטרונקען, זיי האבן געזען די גאט פון די אידן, אזא מענטש איז א באדיי. יא, פארוואס א נאר? ווייל יעדער ווייסט אז מען זעט נישט די אייבערשטער. פיין. איז א מוסיף, ער זען, okay, איך קען דאך נישט דא נישט זאגן פשט, וועט ער מוסיף זיין. וואס וועט ער מוסיף זיין? אז מען האט געזען א מלאך. מען האט געזען א מלאך? די תורה רעדט נישט פון א מלאך. די תורה רעדט פון די אייבערשטער. איז ער מחרף און מגדף. און וואס, ווי אזוי איז אונקלוס מתרגם? בקבלה פון זיינע פון רבי אליעזר ברבי יהושע דור מפי איש מפי איש. ווי אזוי איז ער מתרגם? אז מען האט געזען ויראו את יקרא דאלהי ישראל. מען האט געזען די כבוד פון די אייבערשטער. האט מען געזען דהיינו מען האט געזען א אור השכינה, מען האט נישט געזען די אייבערשטער אליין, האט מען נישט געזען קיין מלאכים, מען האט געזען די אור השכינה, און דאס איז, און דאס איז די, דאס איז דאס איז די וועג ווי מען דארף. על כל פנים, גאנץ גאנץ מורה נבוכים חלק א' איז אוועקגעשטעלט פאר דעם, דער רמב ם פרובירט מסביר צו זיין וואס ווי אזוי איז אונקלוס יעדע מאל ווען ער טוישט פון די פסוקים, פארוואס טוישט ער, ווי אזוי טוישט ער, וואס די שיטה, ס'איז א גרויסע רמבן וועגן דעם אויכעט, און ער דינגט זיך מיט די רמב ם, אבער על כל פנים, איז א ריזיגע סוגיא ווען ווען אונקלוס טוישט ווען אונקלוס נישט, פארוואס ער טוישט, אבער די אלע זאכן זענען קבלה איש מפי איש, און דאס טאר מען נישט טון אליין, און ממילא זאגט די גמרא אז פרעגט די גמרא אז ווען ער זאגט א מתרגם פסוק אז רבי יהודה זאגט אז ווען איינער זאגט אויף זיין ווייב זיין כלה אז איך קען איך בין א בעל קורא דארף ער קענען מתרגם זיין, איז וואס מיינט ער? ער קען מתרגם זיין אליין? קען דאך נישט זיין, נאר ווי דען מיינט ער? ס'מיינט ער קען תרגום דידן, אונזער תרגום. מאי תרגום? תרגום דידן, די תרגום וואס איז דא אין יעדע חומש. פיין. זאג מיר רבי אהרן מלא דמי לקריין אז איך בין א בעל קורא, אבל דמי לקרא אנא, איך בין א בקי אין פסוקים, אויב אזוי דארף קענען זיין אז די קרא אורייתא נביאי כתיבי בדיוקא, זאל קענען ליינען מיט די טראפ מיט די פסוקי טעמים פונקטליך אלע אלע תנך. פיין, על מנת שאני שונה, דאס על מנת דאס איז על מנת שאני קריינה, וואס איז על מנת שאני שונה אז איך קען משניות, אדער איך קען זאגן, איך קען לערנען, וואס מיינט לערנען? חזקיה אומר הלכות, הלכות פשוט פשט לכאורה איז משניות, רשי זאגט ס'מיינט הלכה משנה סיני, רוב אנדערע ראשונים זאגן ס'מיינט הלכות, יא אמר תנא דבי אליהו כל השונה הלכות בכל יום, הלכות מיינט משניות, איז איז יא די ערשטע שולחן ערוך וואס איז דא אין כלל ישראל, איז ששה סדרי משנה, plain הלכות, א איד זאל וויסן א לולב אזא גזל מיט א דאס מיט א יענץ, דאס איז דאס איז די ערשטע שולחן ערוך וואס אידן האבן געהאט, יא אזוי ווי שולחן ערוך, איז קומען נאכדעם אנדערע אידן און געזאגט אה דו זאגסט אזוי מאכסט זיך א סתירה דארט, וואס איז פשט דאס איז תלמוד דאס איז אונזער גמרא דאס איז די ערשטע מפרשים אויף די שולחן ערוך וואס איז דא right? און די process איז דא זייט דעמאלטס יא משניות די רבי איז געקומען זאגן לאמיר מסדר זיין יעדע איד זאל וויסן וואס מען דארף טון נאכדעם ס'איז גארנישט איבער געבליבן אז א איד זאל נישט וויסן טומאה וטהרה וויסן ווי מען האט חתונה ווי מען גט זיך ווי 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 ווען מען ליינט קרישמע ווען מען דאווענט יא דאס איז שולחן ערוך קומט די גמרא זאגט אה ביז דעמאלטס אהין אהער ס'דא א סתירה ס'דא א אנדערע מאן דאמר ס'דא נאך א שיטה דאס איז גמרא. דאס איז תורת יוסף, דאס איז שולחן ערוך מיט מפרשים, דאס איז משנה ברורה מיט מפרשים, ס'גייט זיך קיינמאל נישט ענדיגן, ווי לאנג כלל ישראל וועט גיין, און מ'וועט מקצר זיין, מ'וועט מאריך זיין, מ'וועט מקצר זיין, מ'וועט מאריך זיין, עד שיבוא אליהו. אז ביז ס'וועט קומען א סנהדרין לכאורה, יא. ס'וועט קומען א סנהדרין און איינמאל אוועקשטעלן איינמאל פאר אלעמאל, נאכדעם וועט שוין נישט זיין קיין, יא, על כל פנים, איז איז על מנת שאני שונה, אומר איז חזקיה אומר הלכות, רבי יוחנן אומר ניין תורה, ליינען די תורה, דאס מיינט שונה, שונה מיינט נישט הלכות, משניות אדער הלכה למשה מסיני לויט רשי, ס'מיינט תורה, מיתיבי איזו משנה, וואס איז משנה? ר' מאיר אומר הלכות, ר' יהודה אומר מדרש. און וואס איז מדרש? מדרש מיינט, מדרש מיינט נישט וואס אונז רופן מיר היינט מדרש, meaning אונז וואס אונז רופן מיר היינט מדרש איז מדרשי אגדה בעיקר. ס'איז דא מדרש הלכה, דהיינו ווי מ'דרשנ'ט די תורה, ווי אזוי מ'נעמט ארויס הלכות פון די תורה. רבי ישמעאל זאגט אז ס'איז דא דרייצן וועגן ווי מ'קען ארויסנעמען הלכות פון די תורה. דאס איז מדרש, מדרש איז ווען מען לערנט די תורה לפי די די י ג מידות, וואס דאס למשל איז תורת כהנים, און מכילתא, און ספרא און ספרי, וואס דאס נעמט ארויס הלכות פון ליינען א פסוק, אל תקרא דאס, מאכט א גזירה שווה, מאכט א קל וחומר, דאס איז דאס איז די דאס איז דאס איז מדרש, מדרש איז ווי מען דרשנ'ט די תורה, איז איז ממילא על כל פנים קיינער זאגט נישט ווי רבי יוחנן אז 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 מען רעדט פון תורה, plain ליינען תורה, זאגט די גמרא אה אין הכי נמי. רבי יוחנן אויך מאי תורה איז מדרש. יא, איז מדרש תורה, דרש'נען די תורה. פיין, זאגט די גמרא, והני מילי דאמר לה תנינא. דאס מיינט אז ער זאגט דאס אז איך קען ליינען, איך קען, איך בין א שונה. יא, שונה, תנא איז די זעלבע ווארט, יא. אין אראמיש די שין מיט די ת' איז וועגן דעם ווען מ'זאגט א תנא בעצם איז ער א שונה. יעדע מאל מ'זאגט א תנא, וואס מיינט א תנא? איינער וואס קען משניות. איז זאגט די גמרא, הני מילי דאמר לה תנינא. אז אז ער זאגט אז איך קען איך קען איך קען זיין א תנין איך קען זאגן משניות אבל אמר לה תנא אנא איך בין א תנא איך בין א שונה איז דעמאלטס אדתני הלכתא ער קען משניות מיט ספרא מיט ספרי מיט תוספתא. פיין. על מנת שאני תלמיד חכם, לכאורה דארף מען אריינלייגן די ווארט חכם דארט. יעצט היינט איז די terms תלמיד חכם און חכם זענען interchangeable. די צייטן פון די גמרא זענען זיי צוויי אנדערע מענטשן. ס'איז דא בעצם דריי מענטשן אין די צייטן פון די גמרא לכאורה. ס'איז דא א חכם. ס'איז דא א תלמיד חכם, איז דא א צורבא מרבנן. יא, צורבא מרבנן איז א בחור וואס איז יעצט אנגעקומען אין ישיבה. א תלמיד חכם איז א ישיבה מאן, איינער וואס זיצט אין ישיבה, ער קען לערנען, אבער ער איז נישט, היינט רופט מען תלמיד חכם בעצם א חכם. און נאכדעם איז דא א חכם, א חכם איז דער authoritative חכם. ער איז ילך אצל חכם, מפר צו זיין א נדר, ער איז א חכם וואס ער דאווענען פאר דיך, ער איז א חכם וואס איז א מבין אין מומים, ער איז א חכם. יא, דאס איז א חכם. איז על מנת שאני תלמיד חכם, וואס אויב איינער זאגט ער איז א תלמיד חכם? אין אומרים כשמעון בן עזאי כשמעון בן זומא, וואס זיי זענען די גרעסטע תלמידי חכמים אין דור, דהיינו, again, זיי זענען נישט די חכמים אליין, זיי זענען תלמידי חכמים, זעסט מען רופט זיי, מען רופט זיי, מען רופט זיי אפילו נישט ביים ערשטע נאמען, מען רופט זיי בן זומא, יא מען רופט זיי נישט, זיי זיי זענען די תלמידי חכמים, אבער זיי זענען די גרעסטע תלמידי חכמים אין דור, זיי זענען די ישיבה לייט, עס איז דא אייביג די חברה אין ישיבה וואס זיצן שוין דרייסיג זעכציג יאר אויף א באנק, זיי זוכן נישט קיין שטעלע, זיי זוכן נישט גארנישט, און זיי קענען אלע רייד, זיי קענען אלעס, דאס איז שמעון בן עזאי שמעון בן זומא, זיי זענען קיינמאל נישט באקומען קיין סמיכה, זיי זענען אייביג געבליבן אין ישיבה. איז again, וואס? אויך קיינמאל נישט חתונה געהאט, יא, בן זומא אויך נישט? ווייסט בן עזאי האט קיינמאל נישט חתונה געהאט. אה, ביידע האבן נישט חתונה געהאט, אה, זייער גוט. איז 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 על כל פנים איז קען זיין וועגן דעם האבן טאקע זיי נישט באקומען קיין סמיכה, קען זיין איינס מיט צוויי. על כל פנים איז נאך זיי אה איז איז דארף מען נישט זיין אז ער איז די גרעסטע תלמיד חכם אין דור, ס'איז אז ער איך בין אויך א תלמיד חכם, וואס מיינט עס? כל ששאלין אותו בכל מקום דבר אחד ותלמידיו ואומרו אז מען פרעגט אים אפילו במסכתא דכלה מען פרעגט אים א ענין וואס יעדער דארף צו קענען, basically יעדער וואס קען די רייד, ס'איז דא רייד וואס יעדער קען, יא? meaning ס'איז דא זאכן וואס נאר א veteran למדן קען, נאכדעם איז דא basic רייד, תברא שתיא, יעדער רבי חיים וואס יעדער ס'דא basically זאכן וואס אדער אדער מסכת דכלה מיינט הלכות הלכות יום טוב, פשט איז יעדער גייט צום שיעור פאר יום טוב, ער קען ער קען די שיעור, ער קען די basics פון ד' מינים, ער קען די basics פון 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 הלכות סוכה, פון הלכות פון יום טוב, איז איינער וואס קען די basics, ער איז א תלמיד חכם, ער איז א תלמיד חכם. יעצט וואס איז אויב על מנת שאני חכם? איז אויך דעמאלטס אין אומרים כחכמי יבנה, כרבי עקיבא וחבריו, דאס מיינט ממש די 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 ריזיגע תנאים, ניין, כל שואלין אותו דבר חכמה בכל מקום ואומרו. ער דארף מען קענען פרעגן א זאך וואס איז תלוי בסברה, און נישט נאר קענען נאכזאגן וואס די פוסקים זאגן. ער דארף קענען, מען דארף אים פרעגן א שאלה און ער דארף קענען מכריע זיין בסברה. אזא מענטש איז א חכם, again, ער דארף נישט זיין רבי חיים קנייבסקי, ער דארף קענען זיין איינער וואס וועט קענען מכריע זיין מיט א סברה א זאך, און דאס איז א חכם. פיין. על מנת שאני גיבור, אין אומרים כאבנר בן נר כיואב בן צרויה, אלא כל שחבירו מסורים ממנו מפני גבורתו, מען האט מורא פון אים ווייל ער איז א גיבור, דאס איז א גיבור. אלע פון די זאכן basically מיינט אז איך גיי נישט זאגן אז דו ביסט נאר א גיבור אויב דו ביסט די גרעסטע גיבור אין די וועלט, ביסט נאר א חכם אויב ביסט די גרעסטע חכם אין די וועלט, ביסט א average גיבור, א average חכם איז שוין גוט. על מנת שאני עשיר, אין אומרים כרבי אלעזר בן חרסום וכרבי אלעזר בן עזריה ווי די גמרא פארציילט די ריזיגע זאכן אויף זייער עשירות, כל שבני עירם מכבדין אותו מפני עושרו, מען געבט אים א מען געבט אים מען געבט אים כבוד ווייל ער איז א עושר, איז דאס איז שוין גענוג, על מנת שאני צדיק אפילו רשע גמור מקודשת שמא הרהר תשובה בליבו, אויב איינער זאגט ער איז א וועלטס רשע, און ער זאגט על מנת שאני צדיק גמור, על מנת שאני צדיק, איז אזא מענטש מקודשת, פארוואס וועגן שמא הרהר תשובה בליבו, און הרהור תשובה איז גענוג אין א certain sense צו מאכן א מענטש, אוודאי ס'איז נישט אזוי פשוט, יא, meaning בעצם תשובה איז א גרויסע process, ס'איז א חרטה, מיט א קבלה, מיט א וידוי, ס'דא פיר וועגן ווי תשובה, ס'דא כל מיני עבירות, דארף מען קרבנות, ס'איז נישט אזוי פשוט. אבער ס'קען זיין איינער זאל תשובה טון בליבו און דאס זאל שוין מאכן א צדיק, איי ער דארף א כפרה? די כפרה האט ער דארף care נעמען, מיינט צוויי אנדערע זאכן, איינס איז בעצם ער האט תשובה געטון, ער האט אפגעלאזט די שלעכט, דאס האט ער שוין געטון יעצט, איז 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 און ממילא דארף מען חושש זיין פאר די קידושין. איז דא א געוואלדיגע יסוד פון רב צדוק אויף דעם, אז לכאורה, קוק, גיי אים נאך און קוק. כ'פארשטיי נישט. ער זאגט דאך אז ער האט תשובה געטון. גיי אים נאך. נא, וואס איז זיין, וואס איז זיין גרויסע אישו? ער פרעסט טרפות, יא? גיי אים נאך פינף מינוט שפעטער, אויב גייט ער אריין אין מעקדאנעלדס, איז ער א רשע. אויב קויפט ער עסן, קענסט דיך מכריח זיין די ספק. אלא מאי שטייט דא אז ס'ארבעט נישט אזוי. ס'קען זיין א הכי נמי, ער האט תשובה געטון בליבו און ער איז געווען א צדיק גמור. און דער אייבערשטער איז מעיד אז אויף יענע מינוט איז ער געווען א צדיק. און א מינוט שפעטער, פיין, א מינוט שפעטער איז ער א רשע נאכנישט. שטייט דאך בפירוש, שמא הרהר תשובה, שמא, ס'איז א ספק, אז בשעת ער האט געזאגט, יא אבער, ניין, רבי צדוק זאגט נאך מער. רבי צדוק זאגט אז ער קען נישט ברענגען קיין ראיה פון א מינוט שפעטער אויף א מינוט פריער. דאס מיינט, יא. מיט דעם שטייט שמא. אפשר האט ער דאמאלס תשובה געטון. יא, וואס יעצט טוט ער? און האט נישט מיט דעם. חוזר לסורו. אמרה שאני רשע, אפילו צדיק גמור מקדש המהרהר דבר עבודת כוכבים בדעתו, אונז האבן געזען די גמרא פריער, אז מחשבת עבודת כוכבים איז הקדוש ברוך הוא מצרף למעשה. און ממילא איז דארף מען חושש זיין. פיין. עשרה קבין חכמה ירדה לעולם, ווי פונקטליך ס'קומט דא אריין בין איך נישט אינגאנצן קלאר, לכאורה קומט עס אריין ווייל מ'זעהט דא אז ס'דא special מיני מענטשן פון special פלעצער, לכאורה האט עס מיט דעם. עשרה קבין חכמה ירדו לעולם. ס'איז אראפגעקומען 10 measurements, כ'ווייס נישט מיינט פונקטליך א קב, ס'איז אראפגעקומען 10 measurements פון חכמה איז אראפגעקומען אין די וועלט, תשעה, תשעה נטלו לארץ ישראל ואחד כל העולם כולו, עשרה קבין יופי ירדו לעולם תשעה נטלו לירושלים ואחד כל העולם כולו, יא יפה נוף משוש כל הארץ, עשרה קבין עשירות ירדו לעולם תשעה נטלו לרומי ואחד כל העולם כולו. יעצט, איך בין מסופק אויב ס'מיינט אז די אייבערשטער איז אזוי ווי די זאלץ מעסטל וואס מ'זאגט אויף שומר שבת, די אייבערשטער, אה, ס'איז אראפגעפאלן דארט די משוגעים, איז אראפגעפאלן די דעקל. איך ווייס נישט צו דאס איז וואס ס'מיינט. איך מיין ס'מיינט מער אז עס האט צוטון מיט genetics אביסל. meaning, יופי, יופי מיינט מען די שטאט, פשטות מיינט מען די מענטשן, יא? די מענטשן, יא, בני ציון היקרים המסולאים בפז, חזל דרש'נען דארט ביי די חורבן די שיינקייט פון די בני ירושלים. ס'מיינט לכאורה אז ס'דא געוויסע cultures, יעדער ווייסט אז ס'דא מענטשן וואס זענען איר זאלט מיר מוחל זיין, די פוילישע, יא, די פוילישע זענען אביסל שארפער, די אונגערישע זענען אביסל ווא, יא, נאכאמאל, אזוי, דאס איז די culture, right? יעצט ווען איז עס געשען? איז ס'איז ס'איז נישט אז יעצט איז, פשט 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 איז געשען אזוי, ווי ווערט א culture? אז ס'האט זיך אנגעהויבן מיט 10 מענטשן, ס'איז דא געוויסע נסיבות וואס מאכט א געוויסע culture, און נאכדעם טויזנט יאר שפעטער, קיינער ווייסט שוין נישט פארוואס, אבער זיי זענען ברייט, זיי זענען קארג, זיי זענען קלוג, זיי זענען טיפשים, יא, אין פוילן האט מען געזאגט מ'נעכטיגט איבער אין אונגערן איין נאכט איז וואס? יא, בקיצור. על כל פנים, איז, איז, איז ס'דא די, איז איז זאכן, ס'דא זאכן וואס זענען culturally, ס'דא מענטשן וואס זעען אויס הויך, די אונגערישע זענען הויך. איך ווייס מיין שווער טוט נישט קיין שידוך, די ערשטע זאך, ער קוקט אויף א resume, קוקט ער ווי הויך זיי זענען. וואס גייט געשען? נאטירליך גייען זיי ווארן, איז דא איינער מיט זיין הויך. איז דא מענטשן וואס איז אזוי, די זאכן זענען culture, ווי האט זיך עס אנגעהויבן? ס'האט אנגעהויבן מיט אז די אייבערשטער האט לכתחילה אוועקגעשטעלט אז אז דארט זאל זיין מענטשן מיט א מער א נטייה פון גניבה, דארט זאל זיין מער חכמים, מער גיבורים, מער עשירים, עס איז cultural זאכן, און ממילא פון דארט גייט שוין ווייטער, איז ממילא וואס היינט אז עשרה קבין חכמה ירדה לעולם, איז לכאורה ווייל די אייבערשטער האט שותל געווען א חכם, יא, אברהם אברהם וזרעו אין ארץ ישראל, און פון דארט איז געווארן חכמה. כ'ווייס נישט היינט יעדן טאג די אייבערשטער מאכט מיט די זאלץ מעסטל חכמה. ס'איז לכאורה האט צוטון מיט דעם, די אייבערשטער האט לכתחילה האט אוועקגעשטעלט א מהלך, און היינט איז ווערט עס שוין אזוי נאטירליך, אזוי מיין איך. די גרייז איז געבליבן אזוי. וואס? נאכן חורבן איז אסאך זאכן קען זיין איז אריבערגעגאנגען אנדערע פארשידענע גדולות וואס האבן געזאגט אויף פארשידענע זאכן ס'האט זיך אריבער. אז ס'האט זיך אריבער וועגן דעם לכאורה אז די מענטשן האבן זיך. האט זיך אריבער געזאגט אויף וואל נו אז ס'איז געגאנגען קיין טערקיי. אה די וואל אז די ריינע איר מאכט אייער וואל אין טערקיי? ניין מאכט נישט. נאר Turkish delights אפילו די בעלזער מאכט נאך נישט דאס. אה איר האט א run פאר Turkish delights? וואס? איר האט א run פאר זיי? ס'איז נישט turkey, ס'איז פאלשע turkey. קיינמאל נישט געווען turkey, אויך נישט געווען טוניס. אהא, אז בכלל נישט געווען turkey. ישראל האט געקערט צו טערקיי. אהא. און באזונדער איז נאך דא נאך א גאנצע שאלה. נאך א גאנצע שאלה ווייל טערקיי איז אויך פשתן, די גאנצע טענה איז געווען. אז ס'איז נישט, מען פלאנצט דא נישט קיין פשתן. אז ס'איז נישטא קיין, אז ס'וואלט נישטא. למעשה איז יא דא פשתן דארט. פיין, בקיצור. על כל פנים, עשרה קבין עניות ירדו לעולם תשעה נטלו לבבל, בבל איז יא בבל, ואחד כל העולם כולו, עשרה קבין גסות ירדו לעולם תשעה נטלו לעילם, ואחד כל העולם כולו. גסות איז גראבקייט. ס'קען אויך גסות קען אויך מיינען גסות רוח. יא אבער גסות רוח מיינט נישט נאר א בעל גאווה, ס'מיינט א געוויסע, ס'איז דא א איידלקייט פון א מענטש, און ס'איז דא א געש, א מגושמ'דיגע פארגרעבטע מענטש. פרעגט די גמרא וגסות לבבל לא נחית? די בבלים רעדן דאך דא פון, יא ס'איז תלמוד בבלי, די חברה רעדן דאך פון זייערע neighbors, איז והא כתיב עס, למעשה, ס'שטייט אין ירושלמי אז רבי שמלאי איז געקומען צו, איך געדענק נישט וועם, אדער איינער קומט צו רבי שמלאי האט אים געפרעגט, אלפייני אגדה, לערן מיך אויס אגדתא. האט ער אים געזאגט, איך לערן נישט אויס קיין אגדתא פאר בבלים, ווייל בבלים זענען גסי הרוח. אזוי זאגט ער, למעשה דאס זעט מען דאס פון דא אויך. על כל פנים, וגס לבבל לנחית והא כתיב ואשא עיני, דא רעדט מען פון זכריה, און זכריה איז מורא'דיג מורא'דיג פארנעפלט די פסוקים דארט. און רשי האט נישט קיין הקדמות פאר גארנישט, ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, זעהן אלע ראשונים אנהייבן די מקראות גדולות, יעדער האט א הקדמה, רמבן האט א הקדמה, אבן עזרא האט א הקדמה, יעדער יעדער, דער רמב ם גיבט ריזיגע הקדמות פאר זיינע ספרים, פאר רשי נישט דא קיין הקדמות, כ'מיין ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, בעצם פאר גמרא אויך נישט, גארנישט, נישט דא קיין, איך בין נישט, איך בין נישט קיין מענטש, איך בין נישט קיין זיך, איך זאג דיך וואס די גמרא זאגט, יא, ס'איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך, ס'איז דא צוויי הקדמות וואס איך ווייס פון רשי, ס'איז איינס אויף שיר השירים, און איינס אויף זכריה, די הקדמה צו זכריה זאגט רשי, קיינער פארשטייט נישט דער ספר, איך אויך נישט, I'll try my best. דאס איז ממש א מורא'דיג אינטערעסאנטע הקדמה, אבער על כל פנים, עס ליינען די פסוק וועסטו פארשטיין פארוואס, שטייט אין פסוק אזוי, ואשא עיני איך האב אויפגעהויבן מיין אויגן ואראה און איך זע, שתיים נשים צוויי פרויען, יוצאות, ורוח בכנפיהם, זיי האבן פליגלעך און זיי פליען מיט די ווינט. אלהינו כנפיים ככנפי חסידה, זיי האבן, זיי האבן, די פרויען האבן פליגלעך אזוי ווי די חסידה, ותשאנה את האיפה, זיי האבן אויפגעהויבן א כלי, איפה, בין הארץ ובין השמים, צווישן הימל און די ערד, און פיין, אזוי זעט זכריה, ואומר אל המלאך הדובר בי, און איך פרעג פאר דעם מלאך וואס רעדט אין מיך, איז דאך א נביא, ממילא ער רעדט דורך א מלאך, אנא הן מוליכות את האיפה, ווי נעמען זיי די איפה? ויאמר אלי, זיי נעמען לבנות לה, צו בויען פאר זי, לה, אן א מפיק ה', בית בארץ שנער, זיי נעמען די איפה כארץ שנער. פיין, דאס איז דער פסוק. ואמר רבי יוחנן, וואס האבן די צוויי מלאכים, צוויי דמויות, וואס האבן זיי גענומען? דאס איז חניפה וגסות הרוח שירדה לבבל. אה, זעסטו זיי האבן עס גענומען קיין שנער, שנער איז בבל, זיי האבן עס גענומען קיין בבל, זעסטו אז ס'איז דא גסות הרוח plenty אין בבל. גמרא אין, להכי נחית, ס'איז געקומען אהער קיין בבל, ושתיבא דאשתרבא להתם, ס'איז געגאנגען פון דא קיין עילם. דייקא נמי קתני לבנות לה בית, שמע מינה. לבנות לה, לה שטייט נישט לה, לה מיינט לא. און למעשה זיי האבן געבויט עס איז נישט געשען ווייל זיי גייען קיין עילם. שמע מינה. זאגט מיר איני וואו ממש סימן די גסי רוח עניות ועניות בבל לידי, מען האט דאך פריער געזאגט אז עניות גייען קיין בבל, און עס איז א סימן אז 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 א גס רוח איז עס איינס א סימן פארן צווייטן, איז זאגט מיר מאי עניות עניות דתורה, די עניות וואס מען רעדט פון ווען זיי גייען קיין עילם, דאס איז דאס איז שושן איז עילם און דארט האבן זיי געהאט די ריזיגע מענטשן ווי מרדכי הצדיק און אזוי ווי דניאל, און זיי זענען געווען ריזיגע מענטשן, אבער למעשה איז עניות דתורה, זיי האבן נישט געקענט אויסלערנען, די עולם דארט איז נישט געווען מוכן צו לערנען. דכתיב אחות לנו קטנה, אונז האבן א קליינע שוועסטער ושדים אלה, זי קען נישט זייגן, ואמר רבי יוחנן זו עילם שזכתה ללמוד ולא זכתה ללמד, יא דאס איז בעצם זי געהאט פאר זיך אבער זי האט נישט געקענט זייגן, זי האט נישט געקענט אויסלערנען פאר אנדערע, און דאס איז די עניות, די עניות איז אמאל זעט מען א גרויסע צדיק, א גרויסע תלמיד חכם, א גרויסע ערליכע איד, ער איז א עני, פארוואס? אפשר איז ער נישט קיין עני, די מענטשן ארום אים זענען עניים, ווייל ער קען לערנען אבער האט נישט די זכות אדער האט נישט די כוחות מלמד צו זיין פאר אנדערע מענטשן. ס'איז א געוויסע עניות. פיין. עשרה קבין גבורות ירדו לעולם תשעה נטלו לפרסיים, עשרה קבין איבער אחד אין די גאנצע וועלט. עשרה קבין כינים ירדו לעולם תשעה נטלו למדי, עשרה קבין כשפים ירדו לעולם תשעה נטלו למצרים, עשרה קבין נגעים ירדו לעולם תשעה נטלו לחזירים, עשרה קבין זנות ירדו לעולם תשעה נטלו לערביה, עשרה קבין עזות ירדו לעולם תשעה נטלו למישן. וועגן דעם גייען די אראבער אזוי צוגעדעקט, ס'איז א סימן מובהק. איינער וואס איז צו busy זיך צוצודעקן איז א סימן ער איז א זונה. יא, זיי נישט אזוי איינער וואס איז busy א גאנצן טאג שרייען אויף יענער דאס, וואס? איז covering, איז overcompensating פאר something. איז איז יא. על כל פנים, עשרה קבין שיחה ירדו לעולם תשעה נטלו נשים, עשרה קבין שכרות, כ'האב געזען א gorgeous גירסא דא אין די זייט, שחרות, שווארצקייט, נטלו לעולם, ירדו לעולם תשעה נטלו לכושים, יא די Ethiopians, עשרה קבין שינה ירדו לעולם תשעה נטלו לעבדים ואחד לכל העולם כולו. פיין. על מנת שאני כהן, גיימער ווייטער צו די תנאים פון קידושין. איינער מאכט א תנאי, איז, כ'האב געזאגט היינט די שיעור גייט זיין אביסל לענגער, מ'וועט עס מאכן אביסל שנעלער, איז פיין. על מנת שאני כהן ונמצא לוי, איינער מקדש א פרוי על מנת ער רעדט אויס, על מנת איך בין א כהן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם על מנת שאני כהן ונמצא לוי, לוי ונמצא כהן, נתין ונמצא ממזר, ממזר ונמצא נתין זענען ביידע פסולים, זיי טארן נישט חתונה האבן לבא בקהל, זיי מעגן חתונה האבן איינער מיטן צווייטן אבער. בן עיר ונמצא בן כרך, בן כרך ונמצא בן עיר, יא איך בין א city מענטש, אונז קען מיר, אונזער משפחה קען א גט וואס איז לכאורה א ריזיגע חלק דערפון געשען, ווייל זי איז געווען מער country style און ער איז געווען מער א city, פארקערט, זי האט ליב די city און ער האט ליב די, און ער האט ליב די, ער וואוינט היינט אין מאנהעטן, זי וואוינט היינט אין טינעק, פארקערט, זי וואוינט אין מאנהעטן, ער וואוינט אין טינעק, און עס איז ממש א ריזיגע חלק פון זייער שלום בית פראבלעם, זיי האבן נישט געקענט צוקומען צו הכרעה אויף דעם, אז ער האט ליב שטילקייט ביינאכט און זי האט ליב noise, ס'איז אזא מציאות, איינער איז בן כרך איינער איז א בן עיר, על מנת שביתי קרוב למרחץ, נאכאמאל פארשטייט זיך מענטשן וואס גט'ן זיך איבער דעם על פי רוב איז דא אנדערע זאכן אויך, אבער דאס איז געווען א ריזיגע factor. על מנת שביתו קרוב למרחץ ונמצא רחוק, רחוק ונמצא קרוב. יא, א מענטש איז מרחץ איז דאך מורא'דיג וויכטיג, און ער איז א מענטשן האבן ליב צו וואוינען ווייט, איך דארף נישט אלע מענטשן וואס וואוינען אין די מרחץ זאלן דורכקומען מיין הויז, און איינער וויל נאנט, ער וויל קענען גיין יעדן טאג אין מרחץ. פיין, בין כרך ונמצא בנין, רחוק, קרוב, יא, על מנת שיש לו בת, או שפחה מגודלת, האט אדער א איינער זאגט ער האט יא א טאכטער אדער א אויפגעוואקסענע שפחה, און דאס איז א מעלה פאר געוויסע מענטשן, זאל קענען אויפקלינען אינדערהיים, די אנדערע האט א פראבלעם מיט הלכות יחוד, ואין לו, מן השאין לו ויש לו, מן השאין לו בנים ויש לו, מן השאין לו ויש לו ואין לו, בקיצור, איז ממילא וואס איז די אלע זאכן איז אינה מקודשת, און נישט נאר אינה מקודשת, בכולם אף פי שאמרה בלבי עוד אתקדש אף על פי כן אינה מקודשת וכן היא שיטתו. אלע פון זיי, אפילו נאכדעם זאגט זי, איך קען נישט, נאכאמאל, דו האסט מיר געזאגט על מנת איך בין א כהן, איך האב געמאכט מיט חתונה זיך אבער דו ביסט נישט קיין כהן, עס העלפט נישט, פארוואס? ווייל היות די קידושין איז אוועקגעשטעלט אויף די premise, און די premise איז א ליגנט, איז נישטא קיין קידושין. נישט קיין ספק אויך נישט? ס'איז גארנישט, ניין ווייל ער איז נישט קיין לוי. ער האט געזאגט על מנת ער איז לוי. ניין ווייל נאכאמאל קען מען מעסטן, איז די שאלה וואס מיינט קרוב וואס מיינט רחוק, דארט וועסטו האבן א ספק. ס'טאר נישט ווייל ניין איז די גמרא גייט באלד ברענגען א ברייתא אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה, נאכאמאל ס'איז דא א חילוק, ס'איז דא ווען זיי ביידע האבן חתונה כאילו ביידע ווייסן אז ער וואוינט נאנט צו די מרחץ, למעשה ער וואוינט נישט אבער מ'האט זיך נישט אויסגעשמועסט ביים קידושין. דעמאלטס איז מקודשת, ווייל מ'האט נישט, נישט די קידושין איז נישט געזעצן אויף דעם, אבער דא די גאנצע קידושין איז אויף די, איז אויף די premise, ער געמאכט א תנאי, איז אפילו דו זאגסט אן די תנאי, די קידושין קען נישט חל זיין. וכן היא שיטתו, און אפילו אויב ס'איז פארקערט אויך. ההוא גברא, יעצט גיימיר, אונזער נושא דא גייט זיין, נישט אזוי ווייט קידושין, יעדע מאל א מענטש נעמט זיך עפעס אויס, אבער נישט פונקטליך ווי אזוי מ'האט געשמועסט, און למעשה, דברים שבלב, כ'האב געמיינט, יא די משנה זאגט איך האב געמיינט, לאמיר זען ווען איינער קען יא זאגן כ'האב געמיינט, ווען איינער קען נישט זאגן כ'האב געמיינט. האי גברא דזבין לנכסיה אדעתיה למיסק לארץ ישראל. איינער האט פארקויפט אלע זיינע נכסים ווייל ער וויל גיין קיין ארץ ישראל. ובעידנא דזבין לא אמר ולא מידי. בשעת די מכירה האט ער גארנישט אויסגעשמועסט. אמר רבא הוו דברים שבלב ודברים שבלב אינם דברים. וואס איז געשען? למעשה האט נישט געקענט באקומען קיין וויזא, און נישט געפארן. און ממילא יעצט קומט ער צוריק אהיים, איז די הויז האט ער נאכנישט פארקויפט, קומט צוריק אהיים, האט נישט קיין בעטן, האט נישט קיין furniture, האט נישט קיין גאפלעך, האט נישט גארנישט, איז אין א ליידיגע לערע הויז, און ער דארף, גייט ער צו דעם מענטש, ער האט אלץ פארקויפט, ער זאגט אים, הער מיך אויס, איך האב עס פארקויפט, דו ווייסט דאך וואס איך האב פארקויפט, יעדער איינער אין גאס האט געשמועסט אז איך פאר קיין ארץ ישראל, דו האסט געוואוסט אז איך פאר קיין ארץ ישראל, איך פאר נישט קיין ארץ ישראל, גיב מיך אלעס צוריק. זאגט דער רבי, אוודאי יעדער ווייסט, ס'איז דברים שבלב, דברים שבלב אינם דברים, יעדער ווייסט העלפט נישט, איז ממילא אינם דברים. פיין, דאס איז דער פסק, יעצט אונז ווילן מיר וויסן ווי אזוי ווייסט רבא דברים שבלב אינם דברים, מנא ליה לרבא? גמרא, אילימא מהא דתנן. שטייט אין די ברייתא יקריב אותו, אז איינער וויל מאכט א נדר ער גייט ברענגען א קרבן, לערנען חזל יקריב אותו, נישט נאר מען ברענגט די קרבן, מען ברענגט די אותו, מען ברענגט די מענטש, מלמד שכופין אותו, אז מען צווינגט א מענטש וואס געמאכט א נדר צו ברענגען זיין קרבן, יכול בעל כרחו אז מען זאל מעגן צווינגען אפילו ער וויל נישט, תלמוד לומר ניין לרצונו, ער דארף וועלן, הא כיצד, כופין אותו עד שאומר רוצה אני, מען צווינגט דעם מענטש ווי לאנג ער זאגט אז ער וויל. נו, אזא מענטש וויל? אוודאי וויל ער נישט, משוגע, מען צווינגט אים, איך וויל אויך ווען מען צווינגט מיך, עד שאומר רוצה, ואמאי הוא בליבו לא ניחא ליה, ער וויל דאך נישט. איז זאגט די גמרא, אלא לאו משום דאמר דברים שבלב אינם דברים. אה, פון דא זעסטו אז דברים שבלב אינם דברים, ווייל ער זאגט ער וויל. איי, וואס ער טראכט אין זיין הארץ, איך קען נישט, דברים שבלב אינם דברים, זאגט ניין. ודילמא שאני התם דאנן סהדי דניחא ליה בכפרה. איז אנן סהדי, אז אונז זאגן מיר אז אוודאי וויל ער, נאר ער וויל אין זיין הארץ וויל ער, פארקערט, אין זיין הארץ וויל ער יא, ווייל ער וויל, ער וויל א כפרה. ער וויל ברענגען א קרבן, ווייל דאס איז די ריכטיגע זאך צו טון. און אויסשמועסן די רמב ם אסעקן איז איז אן אנדערע ענין כפרה און ממילא אבער אבער אלגעמיין האסט נאכנישט קיין ראיה דערויף שבלב אינם דברים. גמרא אלא מסייפא וכן דמוצא בגיטין נשים שחרור עבדים אז כופין אותו עד שיאמר רוצה אני אז איינער איז מחיוב צו געבן א גט פאר זיין ווייב און ער האלט נישט דערביי איז די הלכה איז אז מען קען אים צווינגען עד שיאמר רוצה אני איז דארט קענסטו שוין נישט זאגן א כפרה ווייל זיי גארנישט נישט כפרה זי איז א כפרה יא דארף נישט קיין כפרה, איז זאגט די גמרא ניין, ואמאי הוא בליבו לא ניחא ליה וויל נישט, וואס ער טוט דאך אויף די רוצה אני, אלא משום דאמרינן דברים שבלב אינם דברים, גמרא ניין, ודילמא שאני התם משום דמצוה לשמוע דברי חכמים, און ממילא דארט איז נישט קיין ראיה, אז ווייל דארט איז מצוה לשמוע דברי חכמים, דער רמב ם ברענגט עס אויס אויף א מורא'דיגע שיינע אופן אין הלכות גירושין, דער רמב ם זאגט אז די נקודה איז אז דער מענטש פארקערט, אונז קוקט מיר אן ער איז א אונס ווייל מען שלאגט אים, זאגט דער רמב ם נישט קיין אונס ווייל מען שלאגט אים, ער לכתחילה א אונס זאל זיין, יצר הרע מאכט אים משוגע, ער וויל, א איד וויל טון די ריכטיגע זאך, א איד וויל אייביג טון די ריכטיגע זאך. איי, זעסט דאך מענטשן וואס טוען נישט די ריכטיגע זאך, דאס איז ווייל ער איז א אונס, דאס איז ווייל מען צווינגט אים. האט ער א יצר הרע אינעווענדיג וואס דאס זאגט אים נישט צו טון די ריכטיגע זאך, ממילא ווען דו שלאגסט דעם יצר, דו שלאגסט די גוף, איז דעמאלטס צווינגסטו די גוף צו טון וואס די מענטש וויל באמת. בעצם אזוי דארף מען אנקוקן boundaries בכלל, א מענטש לייגט אראפ boundaries, קוקט ער אן okay, מען צווינגט מיך צו טון א געוויסע זאך, מען צווינגט מיך איך דארף טון א דרבנן ווייל אזוי, מען צווינגט מיך איך דארף לייגן א פילטער אויף מיין phone, פארקערט, ס'איז פונקט פארקערט, ס'איז בעצם דו ווילסט, איך פרעג דיך, איך פרעג דיך, דו ווילסט אדער דו ווילסט נישט, יעדער מענטש, יעדער מענטש וואס דו פרעגסט אים מיט די פיר אויגן אויף א נארמאלע אופן, זאגט ער איך וויל, איך וויל נישט זיין א שמוציגער מענטש, איז ממילא דאס וואס דו האסט געטון, האסט געלייגט אויף זיך עפעס וואס גייט דיך צווינגען, איז פארקערט, דאס צווינגט, און באמת יעדער איינער כאפט עס, ווען דו טראכסט אויף א mature אופן, איז יעדער כאפט אז די boundaries וואס א מענטש מאכט אויף זיך, איז נישט געצווינגען, פארקערט, דאס צווינגט אים צו טון וואס ער וויל באמת. און דאס זאגט דער רמב ם, ווען איך שלאג א מענטש צו טון די ריכטיגע זאך, איך צווינג אים גארנישט, פארקערט, איך צווינג אים צו טון וואס ער וויל באמת. און ממילא וועגן דעם, על כל פנים, ביי ביזנעס, דברים שבלב אינן דברים, האסט נישט קיין ראיה. איז ווייטער ווייסן מיר נישט פארוואס, ווי אזוי רבא ווייסט דברים שבלב אינן דברים. זאגט די גמרא, אלא אמר רבי יוסף מהכא, המקדש אישה ואמר כסבור אישה שכהנת, איינער מקדש א פרוי, און ער זאגט, איך האב געמיינט אז דו ביסט א כהן, וראיה לוויה, לוויה ונמצאת כהנת, עניה וראיה עשירה, עשירה וראיה עניה מקודשת, מפני שלא הטעתו. איינער זאגט, הרב דעסלער האט געטון די שידוך מיט מיין זיידע, האט ער געוואוסט אז אונז זעמיר דזשיקוב'ע אייניקלעך. הרב דעסלער איז געווען זיכער אז זעמיר אייניקלעך פון די אמרי נועם, פון רבי אליעזר דזשיקובער, און דאס איז געווען איינע פון די גרויסע זאכן וואס האבן אים געשטופט צו טון די שידוך. למעשה האט אויסגעפונען נאכדעם אז מ'שטאמט פון דזשיקוב'ע חסידים. ער האט געפערליך עגמת נפש, מיין זיידע זאגט מיר אז ער איז דארט געווען און מ'האט אים געזאגט אז הרב דעסלער איז צוגעקומען צו אים פרעגן וויאזוי ביסטו א אייניקל פון ר' אליעזר דזשיקובער, האט ער אים געזאגט איך בין נישט מיין אייניקל איך בין אונז מ'שטאמט פון דזשיקוב'ע חסידים, מיין זיידע האט מיר געזאגט ער האט געזען ווי די גאנצע לופט איז ארויס, כאילו ער האט געפילט ממש הרב דעסלער איז איז הארט סענק. על כל פנים איז דאס איז דאס איז דאס איז די מעשה, מ'האט עס נישט אויסגעשמועסט, אבער ער איז געווען אונטער די impression אז אז זי איז א כהן, און למעשה זאגט ער אה וואס דען נישט קיין כהן מיט א למעשה היות מ'האט נישט אויסגעשמועסט בשעת מעשה איז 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 עס חל איז עס חל איי ס'איז דברים שבלב אה דברים שבלב אמר אביי ניין אין הכי נמי קען זיין דארט די סיבה פארוואס זי איז מקודשת איז נישט ווייל איך זאג אז זי איז מקודשת ווייל ס'איז איך בין חושש חומרא דאשת איש יא איך בין חושש שאני התם דלחומרא איז מקודשת לחומרא ווייל כ'האב מורא אפשר ווייל אפשר האט ער געמיינט מקדש צו זיין אפילו נישט. און אמר אביי מהכא בכולם אף על פי שאמרה בלבי היה להתקדש אין אונזער משנה שטייט אז אלע די זאכן אז ער זאגט על מנת שאני כהן שטייט אין אונזער משנה על מנת שאני כהן און זי זאגט איך בין געווען מסכים אפילו ביסט נישט קיין כהן איז זאגט די גמרא מען איז נישט חושש מען איז נישט קדוש פארוואס איז מען נישט חושש לכאורה איז דברים שבלב איז למאי דברים שבלב אינם דברים יא גמרא גמרא ודאמר שאני התם דכיון דאתניה לאו כל כמיני דאקרי לה לתנאי. דא איז געווען א בפירוש'ע תנאי! א בפירוש'ע תנאי קענסטו נישט מפקיע זיין מיט איך האב געוואלט.